кече, йолташ-влак! Поро кече! Таче урокна ме тӱҥална сылне муро дене. Тудым Полина Италиева мура. Муро манылтеш. Шижда, кузе манылтеш тиде мурым? Ала паледа те? Мо нерген мурышто мура Полина Италиева? Кӧ каласен кертеш? Вероника? Полина Витальеван мурыштыжо тувыр-шовыр нерген ойлалтеш. А тувыр-шовыр тыге могай ӱзгарышке мура? Тыде марий калык вургем. Чын, таче мемнан урокнан темыже марий калык вургем. Ожно секак марий калык тувырым да вургемым шкаланже шке ыштен. Ончалына тиде слайдышке. Мом ме ужына? Кирилл, мом ме ужына тыште? Вот, кувавай, мом ышта манын шонет? Шляпа. Кувавай, вот те ода пале тиде станокым пеш шагалда ужын, очыни. Шич, Кирилл. Вот тиде станок дене ожно вургемым куэныт. Ышкештыман лийын. Налаш пасма лийын огыл. Нуно кынем вӱденыт, кынем поген налыт, пеш шуко пашам ыштыме тудо шӱртышкӧ савырнен. Шӱртым куэн, ыштеныт вынерым. Вынержым нуно тӱрлӧ тӱс чиялтеныт, но эн тӱҥжӧ ош тӱс лийын, вынер тӱс. Марий калыкым ош калык маныт, ош марий калык! Тыге мемнан калыкна шкенжым шке лӱмден. Вет марий калык ожно секак пашашкат, пайремышкат эре ош вургемым чиен. Калыкна вургемжым шкеак урген да сӧрастарен. Чапле деч чапле тӱр, чинче, полдыш, кишке вуй, окса, тӱрлӧ пашма-влак дене тудо вургемжым мотор деч моторыш савырен. Айста ончалына! Вот мый тыланда мут-влакым конденам. Тыште чинче, тыге блёстки лиеш. Ти колынат ода очыни, мо тыгай чинче? Колында? Уло мо тендан вургемыштыда чинче? Шагал да уло. Туге вет чинче, тыге блёстки лиеш. Ташма, ташмаже тыге лента лиеш. Теве тыгай лента дене, тыгай ташма дене тувырым можно сӧрастареныт мотор гыч мотор. Сӧрастараш, украшать мут лиеш тиде. Марий калык сӧрастарен тувыржым тӱрлӧ семын ташма дене, а тыштыже ме ужына, кузе тудо сӧрастарен марий тувыржым. Кудыр, кудыр, кудыр тувырлат дене тыгай знакшым маныныт, шырчык, шырчык шинча маныныт. А вет тунам мыняр шинчаш кӱлын, могай тыде кугу паша, туге вет? Тугак, таче ме палыме лийна у мут-влак дене. Тиде мыжер, демисезонный кафтан манылтеш, теркупш, вяленая шляпа, ужга, шуба, шовыр, кафтан, ӱштӧ, пояс, йыдал, лапти, шовыч, платок, ончыл шовыч, передник, ыштыр, портянка, отак, шерстяной кушак. Пешме, камзол, лёгкий пешме. Вот тиде мут-влакым ме таче шкенан мутлан моштына кучылташ тӱҥалына. Вот тыште ме ужына кувавайын пашаште ыштымыжым туге вет, а тыште ужына нунын пашам ыштен шуктымо ӱзгержым. Мотор деч мотор тувыр да мо манына ме тудын передникшым? Кузе лиеш марлаже передник? Ончыл шовыч, туге вет? Марий калык тӱрлӧ вере ила, Российын кумда вержым тудо айла. Нуным ойырат вургем дене. Ме пошкырт марий улына, пошкырт марийын шке семын марий вургемже. Улыт мемнан олык марий, олык марийын вургемже тугак мемнан калык дечын ойыртемалтеш. Мо вот тиде сӱретыште ме ужына? Тиде слайдыште могай вургемым ужына ме? Олык марий вургем манылтеш тыге. Мо деч сӧрастарыме олык марий вургемым? Кӧ каласен пуа? Мом ме ужына? Мо шинчашна эн ондак перна? Тиде? Мом ужына ме, Надежда? Ме ужына, Тӱрлем? Тӱрым, туге вет? Тӱрым ужына ме. Мотор деч мотор тӱр-влакым ужына. Ожно тӱрлашлан кучылтыныт шӱртым, тӱрлӧ шӱртым шкак ыштеныт. Технологий урокышто те шуко тӱрлымаш нерген мутланенда. А тӱрлашлан тӱрлымаш нерген мом паледа те? Марий тӱр нерген. Кӧ каласен кертеш? Нелли, мом тый палет? Палет мо иктаж-мом? Палем. Марий ӱдырамаш ӱдыржым изи годсекак тӱрлаш туныктен. Чын, марий ӱдырамаш изинекак тӱрлаш туныктен икшывыжым. Вероника. Марий тӱр марий ӱдырамашын пидме да ургымо семынак тыглай кидпашаже. Да, тудо кузе пидыныт, кузе ургеныт, тыге тугаяк кидпашалан шотлалтын. Илона. Тӱрлаш межан да порсын шӱртым кучылтыт. Чын. Чын, шич. Аня, мом каласен кертеш? Тӱрым ончыко чиялтыме сӱрет деч посна, вынер пучым ончен тӱрленыт. Чын. Аделина, мом каласа? Марий тӱр латкандаш курык мучаш латиндешымше курым тӱҥалтше годсо вуйык. Чын, пеш чын ойледа. Марий тӱр нерген те шуко паледа, пеш патыр улыда. А ынде ончалына ме эрвел марий вургемым. Эрвел марий вургем тугак тасма дене сӧрастарыме, туге вет? И да тугак марий калыкын йӧратыме тӱржым ужына ме тыште. А ынде ончалына пӧръеҥ-влакын вургемыштымат. Вет пӧръеҥ-влаклан шкеныштын вургемышт посна лийын марий калыкын. Марий калыкын вургемже, пӧръеҥ вургемже сӧрастарыме ош шопыр, ош, ош тувырым чиеныт нуно. Ош тувырым тӱр, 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 тӱр дене, мотор деч мотор тӱр дене сӧрастарыме лийын. А вуйыштышт нуно теркупшым упшалыныт, теркупшым ыштеныт шорык меж дене посто ышталтын. А ынде ӱдырамаш-влакым ончалына вуйыштышт мо уло. Теве ӱдырамаш-влак тӱрлӧ-тӱрлӧ вуйыштышт мотор деч мотор ӱзгарым упшалыныт. Туге вет? Нунын шкеныштын посна лӱмышт уло. Иктыжым шымакш маныныт, весыжым вес кундемыште сорока маныныт, вес кундемыште шарпа да тугак чылаштыжат шовычым нуно пидыныт. Вот ме каласен кертына, сӧрастарашлан Катя меланна казыр ончыкта, кузе ӱдырамаш-влак сӱан деч вара шкеныштын вуйыштым сӧрастареныт. Ме вот тыште ужына, Катя меланна пеш мотор чиен толын, куваважын вургемжым. Ужына мотор деч мотор шовырым. Тувыр, тиде чыла шке ыштыме лийын. Тиде станокын икымше слайдыште ужына вет, тудо станок дене тыгай пасмам ыштеныт нуно. Да, вуйыштым марлан кайыше ӱдырамаш-влак ӱпыштым ончыктен огытыл. Тыгайым ӱзгарым маныныт ӓкӓй. Вот тыге мемнан кундемыште ӓкӓй маныт. Хотя теве вес кундемаште тыгай ӓкӓй мут огеш шокто. Ме вет Пошкырт кундемыште улына. Пошкырт тюркский йылме гычын налына, очыни. Да тугак шемалге ялыкым пидыныт. Тыге нуно пашам ыштеныт суртышто. Шокшырак годым вичкырак пешметым чиеныт шовырым, а йӱштырак годым мыжерым чиеныт тышкат. Пеш кугу тау, Катя, шинчет кертат? А марлан кайыше ӱдырамаш ӱдыр шкаланже эше мотор вуй упшым упшалын. Тудым Тятья манын лӱмденыт мемнан кундемыште. Да оҥыштым сӧрастарен сога дене. Тыште мемнан технологий урокышто ӱдыр-влакын пашаштым ужына. Кузе согам нуно шкаланышт сӧрастареныт вет. Тыге современный сога манына. А ожно эн ожнат тошто теҥге-влак дене сӧрастарыме лийын. Ме тышке ӱжына Лианам. Лиана таче чиен мотор марлан кайышаш еҥын вургемжым. Кӧ пала? Могай ӱзгарым тудо чиен? Кӧ каласен кертеш? Эргылат, айста пашам ыштена. Мом? Марлан кайыше ӱдыр чийшаш. Кертыда каласен? Марлан кайыше ӱдыр Тувырым да ончыл сакышым шкак тӱрлен, сӧрастарен мотор деч моторын, а оҥжым петыреныт сога дене, вет сога тыде арален, аралтышлан шотлалтын марий калыкын. А вуйышто сӧрастареныт такия дене, тыгай мотор такия дене. Тиде такияже курым гыч курымыш икте весылан пуэденыт. Кугезе куваваже пуэн куваважлан, куваваже уныкажлан пуэн. Тыге такия марлан каяш шуко тукымлан пайдам пуэн. Пеш кугу тау, Лиана Снегета. А шоҥгырак еҥ-влак упшалыныт манаме, ӓкӓ нерген ойлаш монденам мый, тыште кызытат мемнан шоҥго кувалак, южо шоҥго куваже, тыде мемнан кувавайна да вет, чиен ӓкӓйым портретыште ужына. Чыла вургемат, вот кызытсе современный марий тувырат да ожнысо тувыр-влакымат сӧрастареныт марий тӱр дене. Вот марий тӱр нерген мыланна почеламутым каласкален пуа Надежда Кюдубаева. Шинчалан тӱрлем марий тӱрым, Марий ӱдыр кумем ончыктем, Ош вынерыш пыштем кумыл шӱртым, Чон куаным тыге шочыктем. Шовыр йолжым тӱрлем, ий аралтыш, Тувырем дек чонем перегам, Порсын кумыл, шӱртем возеш тӱрыш, Ош вынерыш чонем шочыктем. Мый кугезе ковам тӱрым пӱшкыл, Марий ӱдыр улмем ончыктем. Пеш кугу тау. А йӧратеда уке ӱдыр-влак тугак тӱрлаш? Моштеда тӱрлен? Моштеда. Келша тидлан тӱрлаш туге вет, марий тувырым сӧрастараш. А ынде ончалына эше вес вургемым. Тиде вургемжым лыпыне тувыр маныт. Посна вот лыпыне тувыр. Лыпыне тувырым чиеныт марлан кайыме деч вара. Вот марлан каяш нуно ош тувыр деч сӧрастареныт гын, лыпыне тувыржым лыпыне гай чоҥештен кошташ шешке чиен. Тудо азам ыштымешкыже тиде тувыр ден коштын. Куштылгылыкым пуэн тиде тувыр. Тыгай мотор узор-влак тудым сӧрастареныт. Вот тыште ме ужына эргыжымат да ӱдыржымат лыпыне тувыр деч сӧрастарымым. Да эше вот каласен кодаш кӱлеш сога. Сога ме ончалме годым кум тасма деч сӧрастарыме. Тиде тасма-влак тугак ончыктеныт. Кум тасмажым шкенжын посна тӱсшӧ лийын: йошкарге, зӓҥгӓрге да ужарге. Тиде тасма-влак шотлалтыныт посна символлан. Йошкарге, йошкаргыже тиде ӱдыр могырын ешыжым ончыктен, а зӓҥгӓргыже эргын ешыжым ончыктен. А ужаргыже тиде у ешым ончыктен. Ӱдыр ден эрге у ешым чоҥеныт, да тиде кум еш ик весе дене келшен илышаш лийын, ик весыжлан полшен да эҥертен. Вот тиде кум тасмам ыштымашым вескана тугак те пален шогышаш улыда. Марий тӱр кугу верым налын шога манын каласышна. Вот тыштат ме ужына шкенан марий туныктышо-влакым. Туныктышо-влакат марла чияш пеш йӧратат. Нуно шке вургемыштым тугак шке сӧрастарат. Шукыжо шке тыге сайын тӱрлен да урген мошта. Вет ургашат да тӱрлаш посна олашке, а телешке огеш кошт марий ӱдырамаш. Марий ӱдырамаш тудым чыла шкак ышта вургемым. Тиде мыйынат тыде, мый шке тӱрлен омыл, мый шке урген омыл, но мыйын авам тыге тыршен, туге вет? Вот ава-влак шке икшывышт верчын тургыжланен, мотор деч мотор вургемым ыштен пуэныт, да ме тудым куанен, ядырлен чиена. Эше мом каласаш лиеш? Вот ожнысо вургем манына, ожнысо вургем кугу историй тыде исторический костюмлан шотлена ме. Вот тошто вургемым ончалмаште пашаштыше еҥ-влак тугак чиеныт шемалге вургемымат. Шемалге вургемже тыде манылтеш пешмет. Пешмет тыгай лийын. Тыгай вургемым пашашташат чияш лийын леве кече годым, а пӧръеҥ-влак чиеныт, керылтышке лектеш. Нуно посна пешметыш лийын. Тиде кеҥеж мардежан годым тиде пешмет дене паша ышташ нуно тыгай пешметым чиеныт ончалза, кузе ургымо лийын тудо. Пеш мотор ургымо. Клин-влак дене ургеныт. Чыла тиде шке ургымо уста еҥ-влак лийыныт ялыште. Пеш кугу тау. Тугак Андрейын вургемжым ончыктымо шукта. Вот Андрейын вургемже тиде пайремлан чияш сӧрастарыме, ончалза, кузе мотор тудым тӱрлымӧ да чинче дене сӧрастарыме. Келша вургемже? Але огеш келше? Келша вургемже. Но мемнан калык, пеш кугу тау, Андрей, ме тыгай вургемым чиена лач пайрем годым гына. Вот ончыкте кодшо мый тыланда тыге вургемак Шанти меланда Диана ончыктыш туге вет. Тиде мемнан школышто ӱдырым тугак сӧрастарен чиктен шогалтыме. А тыштыже ме ужына, кузе марий калык пырля погынен, пайремыш погынен. Сӱан модышым ончыктат туге вет? Кузе мотор чиен каче марий да кузе мотор чиен ӱдыр, ӱдыръеҥ. Эше мыйын слайдыште уло тыгай вургем. Тыге вургемже мом шарныкта мелана? Паша вургем алиже пайрем вургем? Тидыже пайрем вургем, туге вет ош тувырым чиеныт. Да, эргына, пеш мотор вургемже тӱрлеман, тӱрлеман. Тыште пеледышым ужына гын, тыште ужына ме узор-влакым. Тиде узор-влакын также шкеже значенийже уло. Ик узоржо ончыктен комбын йолжым, вес узоржо ончыктен имне сӱретым да шордо, янлык сӱрет-влак тыште лудаш лийын. А ынде мый тыланда тыгай заданийым пуынем. Мый тыланда ойлаш тӱҥалам, а те мыланем полшышаш улыда. Кертда мо те мыланем полшен? Ожно марий калык кеҥежым йолышкыжо мом чиен? Йолышкыжо ожно, кызыт огыл, ожно йыдалым чиен. Вот литературный ме йыдал манына, а мемнан диалект дене йондал манын тунемына туге вет йондалже ыштенын нигычын. Э тыгай йыдал дене марий калык пашашкак коштын, пайремышкак лектын, но эн поянже туге гынат мотор кемым чиен налын окса дене, а нужнарак лийынже йондал ден коштын, у йондал пайремлан лийын, тоштырак йондал пашалан кучылталтын. Капышке ожно мом чиеныт, могай вургемым? Ӱдырамаш-влак мом чиеныт? Кӧ кертеш каласен? Кумутлан кучылтына? Илона, мом чиеныт капышкышт? Тувырым чиеныт, туге вет? Тувырым чиеныт, а тувыр ӱмбаке мом ӱшталыныт, кӧ кертеш каласен? Теве мыят мом чиенам? Тиде ош кызытсе пагыт но? Чиенам, но? Ончыл сакышым. А леже кузе манына ме тудым ончыл сакшым? Ончыл шовыч манына, туге вет? Ончыл шовычым ӱшталыныт. А ончыл шовычшо молан кӱлын, кӧ пала? Ончыл шовыч тувыржо лавырге манын кучылталтын, но ме чиена тудым мотор, ӱштӧ олмеш кучылтына туге вет? Да эше вуйышко пӧръеҥ-влак мом упшалыныт? Вуйышко пӧръеҥ-влак мом упшалыныт ожно? Вот кызыт упшым упшалыныт, картузым упшалыт, туге вет? Мом упшалыныт? Ӱдырамаш-влак шовычым пидыныт, а пӧръеҥже мом? Теркупшым упшалын, туге вет? Теркупшым упшалыныт. А Телым йолышко мом чиеныт манын шонеда, эре йоҥгалде коштыныт, йыдалде? Портышкемым ыштеныт. А портышкемым лийже манын, суртышто мом кучаш кӱлеш? Шорык меж дене ыштеныт портышкемым, туге вет? Ынде каласыза, а марий вургемым мо сӧрастарен? Мо сӧрастарен? Мо деч чеверланеныт? Марий вургемым. Чинче ден мутыремденыт эше? Мо дене? Кугун ойлена? Тасма, ташма дене мутыремденыт сӧрастареныт, туге вет? Да, тыште ме ужына вет тыге сога, кӓкия, ӓкӓй-влакым окса дене сӧрастареныт. Ужыда? Окса денак могай мотор лийын. А тиде курчаклан сӧрастареныт калайымак окса семын пӱчкын налыныт. А чинче ожнысо ялыкым чинче дене чинчыленыт. Ужыда, те тыгай ялык лийын. Фабрика вет лийын огыл, эн ожно фабрика гычын налашлан ялыкым. Тиде пеш мӱндыркӧ пазарышке лекташ кӱлеш, туге вет, а эше окса кӱлеш. А тыште ме ужына мотор деч мотор сӧрастарыме шӱшкӧ, пайрем годым чияште современный вургем. А ынде современный вургем-влак пеш мотор улыт. Мемнан могырышто тыгела чият, улыт эстрадышке чийыме вургем-влак, нуно тиде вургем-влак сӧрастареныт мотор тӱр дене. Вот теат йоча-влак чиендан современный тувырым, пӧръеҥ тувырым. Да ӱдыр-влакат шкаланышт современный манына тувырым чиеныт. А ынде каласыза, тиде урокышто ме мом пален нална? Мом пален нална? Мо нерген таче мутланышна ме, Саша? Таче ме? Таче ме марий вургем нерген Пален? Пален нална. Нална. Шиж. Марий вургемыште тыланда можо эн чот келшыш? Ожысо але кызытсе марий вургемыштыже мо эн чот келшыш? Чинче. Мотор сӧрастарыме чинче. Туге вет чинче ден сӧрастарыме вургем тылат келша. Эше мо келшыш? А ынде йоднем мый тендан дечын. Келша мо тыланда марий вургемым чияш? Вот, Дима, тыланет келша марий вургемым чияш? Да. Молан келша? Мотор улеш. Марий вургем мотор. А эн тӱҥ тӱсшӧ марийын могай манын ойлышна ме? Ошо. Теве теат, эрге-шамыч, ош марий тувырым чиен улыда. Йыржым тӱрлем дене сӧрастарыме. Йоча-влак, тидын дене мемнан урокна мучашке шуо. Чеверын! Чеверын!